your presence, Lord, with a sacrifice of praise. With a song I will exalt you, Lord. Blessed be your holy name. I will give you all the glory. You delivered me from shame. I'm created in your righteousness. Blessed be your holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Lift him up, exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Exalt his holy name. I will come into your presence, Lord, with a sacrifice of praise. With a song I will exalt you, Lord. Blessed be your holy name. I will give you all the glory. You delivered me from shame. I'm created in your righteousness. Blessed be your holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Lift him up, exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Lift him up, exalt his holy name. Lift him up, his name be lifted higher. Exalt his holy name. Exalt his holy name. Exalt his holy name. Exalt his holy name. Lift him up. Hallelujah. Good morning, church. Let's lift up the name of Jesus this morning. Amen. Wafaya I tato. Tato te vivi atu ya teia. O tato lima. O tato vai. O mea umo I totonio I tato. If I tau langa I lea tua lene taiao. Let's sing that song. Yo. Mai so ata namo Yesu. Yesu na efa ya uina ia o aonga. Na e aunga ya aunga le oti ina ia o ora. Whawhetai lo wali o na olo walofa. Tunoa o lo vinga awane I tinea. Yesu na efa ya uina ia o aonga. Na e auma ya auma le oti ina ia o ola. Whawhetai lo wali o na olo walofa. Tunoa o lo vinga awane I tinea. Ia via Yesu olo fio ilo no foli. E fane nele ume e te oe e tupusini. Lo ali lo sama e te taule vila ia soka ia via oe e su e lea loa.
e pati pati o lima ya te oe lo wali. O mea uma e whaile e awatu lo vinga. So se aso, so se taimi, so se itula. O lo vinga hawane itinega. Yesu e pati pati o lima ya te oe no wali. O mea uma e taile e awatu lo vinga. So se aso, so se taimi, so se itula. O lo vinga hawane itinega. Yesu lo vio lo no fuali. E fane neve uma ya te oe e tu busini. Lo ali lo sama e te taule vina ia soma ia via oe. Yesu e lea roa. Ia via oe. Lo avio e lo mofo ali. E fame neve ume e te oe e tu pusili. Lo ali lo tama e te taule vina ia soma ia via oe. Yesu e lea loa. Ia via oe. Yesu eleonoa. Ina via oe. Yesu eleonoa. Hallelujah. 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 God is good all the time. Amen. It says his praises endureth forever. Amen. O mea umo e totonia i tatou. E vivi'i atu ia te ia. I will bless the Lord, all my soul and all that is within me. And all that is within me. Famele salamo o salamo a tabita. Alalanga ina le leo le fia fia. O le leo le oli oli. Mene o tatou o maile nei tai au. Our voices, our hands raised. E si atu ai o tatou lima. O tatou tino. E whai matau langa i le tua o lo loto. O le mea lofa sili lea mo le atua le nei tai au. Come on. Turn me fire,
fia Matote alanga ina leleo Ole oli oli Matote alanga mabese Inova maoni Matote alanga ina leleo Ole manu mano Sileto e vame kai sileto e te paisuma Anga ipea inuma Manu malo aia ileleo na osayuta Hallelujah, amen. Ya, avesau pati mo Yesu le chai auma. Avesau ata. Te lo le melele ave ya Yesu me manaya. Praise the Lord. So soni tatu tapo ingal le chai au. Temi tatu te talo ya leo e fa la velave la te talo. Ya matawawa ina fanga tatu te talo. Ati fai tau ya te oele tala le tinale ya sa hana wa umona ai uma foyo na ya inu sau on tula ile hana sa no foi eli le fai tau langa ile no foa ile pou o le fai to o le malu malu o Yehova a o le fafine o tinga le loto wa ole po wa tatalo atu ya Yehova ma ua tangi tele wo ia tau tō fōi ma whape atu Yehova au ai a whai te sila mai le pōpua ngāla o auna whawhine ma e manatu mai a te au a e le whaangalo mai lau o auna whawhine ma e wha i mai lau o auna whawhine se tamatane ono o fōa i atu lea ia Yehova ia se uma o lona ola e lea o fōi se tawhilo na ulu ua whaatele le tatalo hana i lumo Yehova a ua vai atu eli i lona ngutu a o hana ua tautala lava ia i lona loto ona memo ona la ngutu a e le langona lona leo wha eli ua o naia ona whai mai leo eli ia te ia e te o nā se ia whea ia te alo o nā i le waina wa tali atu hana wa whape atu ia te ia le li ie e le ai
Wa o le fafine o tinga le loto. O te le inu se waina po se ava. A ua momoli atu lo loto ia Iova. Tolu le tai ao le whaamalosi fo mo tātou o lo o tamwhai tātou te tapuai. O lo momoli atu tātou loto i le atua. Ai whaalawelawe mai le leo penina malana whanau. Whaalawelawe mai le leo le tamalo eli. Ai o le whawhine lawa ia. Na o ia ma le atua lai sila fia i le atua lo na loto. Whamailana o na memu lo na winga. Ele malama mai se isi o lai speaking tongue le whawhine. O lai mamoli lo na loto i le atua ava ai le whaafita u le tau tala le ngano le langi ele malama mai eli. Ele malama mai pe nina mana whanau ele malama mai se tasi na o ia ma le atua. A saule nei tae ao. A elangona le mai, a elangona se leo whaavai, a elangona se leo e whaavai mai le sia to tatou lima. Hey, the Spirit of the Lord is here. E whaamaoni lo e tua le menei, tatou te tutuma, tatou sau te tala le ngangano le langi. Amen. Can we all stand? Hallelujah. Si o tatou lima i le tua. And then we speak in heavenly language. Hallelujah. Sia tu lo lima fa longo atu fa la velave mai se leo I lo loto. Hallelujah. Leta out speak. Tau tala ngalo le langi ko sotoria mama ko soto. Kiria makosotoria mama la mama. Yes, my fire tu lo wanganga fa manu atu ya Yehova me umai te tonu ya tau. Ia fa manu ina lo na suafa pa ia. Hallelujah. Yes. Yes. Ele me fai le lilo I tātou. I le nei tai au I lumo le atua tu mamalu. Mai fai atu o na o e sa atu e ilo loto. E fa tele atu e ilo tatalo. Fa tele atu e ilo tangi. Fa tele atu e ilo loto. Hallelujah. I want to see you. Kototo ramakatsa. Halamakoto totoria mama kosota. I sound like I fa fita uli ya se me fa la velave la tatalo. Tatala ngano le langi tatalo le tayao. Komaksoto toria makosoto. Kiria mama makosoto toria makatsata. Yeah, la makoso fa mai hana. O ule mamoli le loto ile tua. Na ole tua sila fia mai lo loto. Na ole tua sila fia mai lo buanga. Na ole tua sila fia mai le fa mai. You are my God. You are my God. You are my God this morning. We praise. Koshototoria makasa. Hallelujah. See tato lima matato bibi matato fa ile tua. Kada makoshoto. Halamakema. Yes. Amen. Salato tato loto ile tua. Lelani faulu fale la ubinga. Ile tua toma olo mamalu ia fa. Yes. Oh yeah.
Sing it again. Yes. Oh, makasachachara. Amen. Yes. Oh, koma chachachara makasa. Yes, you are for. Faftai sia to lima. Yes. Yova oya. Hamakoa data. Yes. Namakoto makash. Kishata. Mama siria mama. This go makoshoto. Amen. Glory. Ya leo chele atu laufa. Ai, ya leo chele laufa longo. The Lord chua ile lejao komata. Kisha tsukala makusho komakasha kala mama sacha mama. Kisha komakasha jale. Go makago kan mama sacha. Tachara makoto choa. Kisha tsara makasho kochora mama. Shokolo makasha tara makasha makasha. Kishka makasha tara. Kishara makasha tara makasha. Yes, makasha kocho tara mama. Kishite yes, oh, yes, makachara makota,
makata. Oh yeah, oh my, yes, Lord, yes, oh, if you are, yes, so if you are, Father, yes, so if you are, Makashacha, yes, Sakachara Makoto Tora Makashacha, Alamakosho Chora, yes, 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 Loma Masara Makoto Toa, Yera Makoto Masiriara Mama Mama. Oh, Makashara Mama. Shoria Mama Mako Shoria Mama Mama. Yes, yes, yes. Mama Shoria Makoto Ada Mama. Yeah, Makashotoria Makashachara. Hallelujah. Yes, feel the presence of the Lord this morning. Only the touch, only His touch. Yes, olo tatu langono lona mamalu. Kora makashatara mama. We offer sacrifices of praise. We offer our heart and our body. Epa ia oe. E mamalu oe. God, mama, shoro, mama. Yes. Mama, shotoria mama. Lord, my shotoria mama. Glagala makashotoria mama. Shara mama, kasara mama. Yes, my God. Hallelujah. Sauro loto ile tuale leja offer our sacrifices of praise from our hearts. Glory.
Amen. Amanuatu ya Yehova. Kashala mama. Omea umafoi oitutonu ya te auia famanuatu. Yes. Let's pray. Let's pray it again and sing it again. Yesholo makashala. Lo wanganga famanuatu ya Yehova. Ombea umafoi oitutonu ya te auia famanuatu. Ofuoe ilevina malemata ngofie tamae epaia Suafa sililea Elea ise tusa. Yes. Uana oe Otepese ilo suafa Ilone yolanga Bia etuma Lemamalu Yehova Efa Baba Koshara mama. Lo wanganga Famanuatu ya Yehova. Ombea umafoi oitutonu ya te auia famanuatu. Abatu olima lo amoe tamae ia oe Yehova. Yes. Ia vai besena ilo suava sililea Elea ise tusabaoe Una oe Otepese ilo suava Ilone yolanga Ia via etuma Lemamalu Yehova Efa Baba. Yes. Vai pesenga ya Yehova.
Alalanga ia Yova le lalola niuma. Whamenu atu lona suafa pa ia. There's none like you. Naisa tusama oe. Koma satara mama. Yeah, there's none like you. Ona oe. Go so mama. Kasha kasha. Niklo makasha kasha. Kasha go so baba mas. Shigala magaya, yeshachana. Go show. Ia vai descer, ilo suava sililea. Sama uana se pese ilo suava ilo de yoga ia via mama Father, we love you. Yes. We praise your wonderful name. Glory. Hallelujah. Yes, you're so good to us. Wotele lo lele. Wotele lo alofa. Ma to te whaafitaya joy. Le haise tu sam oe. Whasanga atu o mata ya joy. Great helper, the helper. We glorify you. We praise you. We exalt your name. Elelei. Whaafitai atu o tātou loto le nei tāo, fo i atu le tātou whaafitai. Whai atu le nei tāo, elelei, oh, you're so good.
Yes, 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 yes. Great is thy faithfulness. Hallelujah. Whawhitai le tua ono Yesu lonalo. Utaua miutunu ina I tato. Ai mai se lona nganga wa nofo yo tato wa nganga. Glorify. The kingdom of God is with us. O Yesu wa ya tato wa le lona nganga le le tau. Whawhitai tama. We praise and we honor your name. Lo kosotoria makashacha. Whawhitai le lofo le tua le tai a. Koro makosotoria makashacha. Hallelujah. Makosotoria.
Hallelujah. Si atu lau lima I le atu. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. After Yesu. O le tāua ia o le moni o oe, be real. A e le langona le atua. He's available. Lai ava noa mo oe, ma whai ona e whai ai. Langa e whapena fo iau. Tai mina u whaolaina mo utalia Yesua, u loa iu te le malama lama. No whai fo iai, can I know you? Ma whai na o I loa oe. Es el whamaoni o le atua. He's so faithful. Sa u le imanatu e whao ngā ue le atua o te le imanatu o te manuia o le atua o te le imanatu o te e maua e lo loto le wālata lata I le atua. But be honest with you, o le pō lava na ova ai le whaamalolonga o le mai o te le Italia, e le whaia o se tatalo o le whaolatanga. But that night, he was so amazed. No whaia I le atua, o au le atali I o le whaife au. Born from a Christian family. But on that night I said to God, God, I don't know you. Can you help me? And He's so faithful. Whaamaoni le atua. Nei whaafetai atu le atua. Whaimele fionga le atua o le whaatua-tua, o le whaalango-lango, le mea wa e whaamoe-moe iai. Ma le mauti noa, o le mea le iloa e lo mata lea. E le iloa le mata o le tino. O le whaatua-tua la, e se le tāua o lo mauti noa, o le ua e whaalango-lango iai, langa o ia le nā iai lo whaamoe-moe. Ia, ona e tataloa ia le taimi uma. Prayer is not only prayer meeting. Prayer is your close relationship with Jesus. La talata I lo loto I le atua, te tala noi le taavale, te tala noi le falwhaingaluenga I le atua, te tala noi lo fale, po whea lava le mea te alu iai, ai la ngona nei le atua, whaingo fie fo I ona e la ngona, lona leo, po lana upu, mo oe. Haftaita mai lo iai mai mātou. Holy Spirit, you give birth to our spirit. Nei whanau fo wina I mātou. Nei a whai mātou mau whanau. So that we can hear your voice. So that we can hear your word. Na whai leo I mātou mai e ave ina lau upu. So that we are carriers of your word, Lord Jesus. Aftai le mātou atua iau mea lofa mo I mātou. Tātou alanga whaatasi a mene. Whamanuia lo toa oi. Thank you, Lord.
Le ausu le pese le fai pese. Va ta lo fatu nei tae au. Hallelujah. E fai sa unga sa pe tato fa tali tau loto maiti. Yeah, okay. Ya usu la yeah. Okay. Ya usu la pese. Ya ai o tato la nga sa. Su la tusi ile mua le Tesalonia. Olona mata upu lima. Come on, choir, sing. John saw a city that could not be hid. John saw the city. Oh yes he did. John caught a glimpse of the golden throne.
Mua mua te Salonia lona mata upe 5. Fai upu mua. Tātou te whai tau ai, se ia o ile, se fulu ma le tasi. Mua le te Salonia, a lona whai. One. O maua mai. 111. Oh. Yeah. O maua lau tusi. Na tātou whaitau. Whaatasi de tusi. Ia whaafitai. A o aso matau sanga. E lea o ngā ia te outou. Lea usoe. O na outusi atu ai ia te outou. A wā outou I loa le lei lava. O le aso lea li e pei o le ngaoi le pō. E whaapea o no o mai. A wā pe a lātou whai ane. O lo o fi lemu. O na o lea ia te I lātou o le whano whaafua se. Wā pei o le whaati ngā o le whawhine a whanau mai. Lātou te le a outou, le au soe, tou te le o I le pō liuli. Ia mauai outou e le nā aso, pei o senga oi. O tangata o le malama outou umalava, ma tangata o le ao. Tātou te le o I le pō, ma le pō liuli. O lea, awane I tātou mamoe ai whaapei oisi. Ia tātou matala. Ma ia whaau tauta. Awa o e mamoe. E mamoe I lātou I le pō. O e inu ia o nā. E o nā I lātou le pō. Au I tātou nei o e o le ao. Ia whaau tauta I tātou. Ia tātou o ofu I le ufi fata o le whaatua. Ma le alofa, ma le pūlo tau o le wha moe I le ola. A wae le I tō fia I tātou e le atua I le toa sā. A ia maua le ola ona o lo tātou a lii o Yesu Kerisu. O le na maliu e suia I tātou. Ina ia tātou wola whaatasi maia. Pe tātou te mātāla, pe tātou te momoe. O lea ia ou tau wheapoa iai. Ma ia wha maa whana ai. Wha pei ona ou tau whaiala. Ia, vi ia le li nei tai au. No foi le soifua manui ai. Tātou ka le sia. Ngā luenga, ale LEM, whea lava se vaenga o le lalolangi o loo e tāpua I whaatasi mātou. Ia le alii, a whatai le nei awanoa wa au mai e le atua mō tātou. O le tāua ia I lo uloto le le avanoa ua o maua. Po o le avanoa ua tātou maua. O le avanoa foi lea. E tā ua ia o lo tātou malama I le ola ina. The opportunity we have and how we live, the privilege we have. Na manuia lea tātou te iloa, ina ua whai I tātou matangata kerisiano. A whai foi o loo e sumai le nei tae au, ai le e matua mautinoa.
o le upu a le atua, e mawhai o na whesoasoani ia te oi. Ona, o te tala no atu I se me whapea, o le tangata o le ao, po o le tangata o le malamalama. The people of the day, or the people of the light. Awa o tusu singa nei a Paulo I le kalesia I Tesalonia, o le apo po a inga a Paulo ina ia saunia le kalesia I Tesalonia e whaatali le afio mai o le ali. Hai Arietta, malon malang manuia. Good. Awa. O le tala le tātou te iloa. I le tala le tuspa ia. E whaafua sei. Whai mai e pei le saua le alii o le ngaoi le pō. A o le tāua lau le tusi lea. E te sila fia ai. E se le tangata e whaasino I ai le tala le nā. O le nai le whai upu le nāna tātou whai tau I ai. E mai o tātou o tangata o le ao. Ina nei te I ua pei e whaafua sei a te I tātou. Ona o lo tātou le malama I le ola ina. O le tangata e whaatalia le ali. So o tangata la tau te lei loa le afio mai o le ali. It will be, they will face like the thief in the night. E whape nana sau le ali, pe whape nā le sau o le a e tei. E whaate ia. Ona, e le o le tangata o le au, o le tangata o le pō. E vai foi le iei na, e fai mai, e fai upuna. E mai, e mawhai a ona e moe. Ai lai whaafua se I a te oe le a fio mai o le ali. Pe a whai, o oe o le tangata o le au. If you're a person, if you are people of the light, if you're people of the day, that day, it's not a sudden come. Because you already prepare for the coming of Christ. O le memo mo te tala noa tua I a te oi, o tangata o le au, o tangata lātou te iloa, hola le me tau o le unknown time. O le tangata e whaatalia Yesu, o le tangata na te ola ina, le taimi e le iloa. O le ngaoi, e le tau atu I a te oe, le taimi e sauai. The thief cannot give you his plan.
oi. Ia e loa le taimi e sauel ngoi. O a ufo. Ia o i loa le taimi e. Po le taimi e le mautino. Le wa tato wola the time of uncertainty. Lea tātou te ola ina le taimi wa le ilo po o luma po o tua po o whea. A o le tangata o le malama lama, o le tangata o loo ia te ia le malama lama o Keriso. Mena e leina tātou wa mai, o tau o le malama lama o le lalolangi o tau. A whai mai tuspa ia o tātou o le malama lama, it doesn't mean we are the light. But it means the light of Christ in us. Right? Wa whai tātou ma malama lama, ona o le malama lama o Keriso le ia tātou. Mai au alale va tual malamalam. Ai no fo fa puro li af. Ai mai tutu le moli le malam fa mu le malamalama ina ia susulu atu. So ele ngatala na ilo o le malamalama. Ai ilo fai le malamalama na ia te oi. Ele na ona tautala o le malamalama. Ia i loa le malamalama o Keriso. Ia i loa Keriso. Ia i tātou. O le filila, ua fia pa ia tulava ia te oe. Whalave lave. Langa lai loa mai le fili le malamalama. Nai te tango whaamumu. Wafui ei teimi o lo tātou wola. E te vai atu ai o tau whaapulou mai e se mea lau malamalama. Ia e tango loa to i whafo tipoti. La lai whaapea oe e te le o whaia se mea i le malamalama. Ai le ilo, oe nofo whaapulou i lo vita le. Ia le malamalama. Me vana e leina whai mai e Yesu, do not worry. Aisea, lango le popole nga ke whaapulo ua. Le malamalama le nā. E ia te oe. O lo fefe. Fear not. Langa o le fefe na te wha. Na te ufi inga le malamalama. Nai o tātou wā mio valea. Na te whaaleanga ina le malamalama o Keriso le ia tātou. Me whaile nā, e te leitanga te o mai le lotu, e pia au tango po o whele atua. The problem is, wale relate oe i le malamalama lea susulu mai. E le tausu ea Yesu. You know, ana e mautino o le malamalama le ia te oe, o le anganga o le atua le ia te oe. The glory of God is with you. The Spirit of God is with you. That's the light of Jesus in your life. Mai vaile, o le whaingo fie i o lo anganga i le anganga o le atua. And whatever you do in life, you always connect your spirit to the Spirit of God. Aisa, langa o tātou o tangata o leao. E whainga tā lo se mea e mua e whesiri le malamalama. E te le maua lo se mea e mua e whesiri le malamalama. E te le mawhaia lo se mea te mua e. Aisa,
greater is he that is in us. E sili o ia I a tātou. Leito tonu I a tātou. E sili o ia. Na vai lea, wa mata nei, ona e masani le malama lama. Leanga oe o le tangata o le malama. Famele tala ai whanei, a Paulo le tusi nao Tesalonia. Famai, e le I whaia tātou e le atua mo le toa sā. Ai ona o le tangata, ua ngalei loa o ia na whaia o le tangata o le malama lama, o le tangata o le ao. Whai mai lea, o le tangata o nā, e o nā I le pō. Ma whai mai, o le tangata moe, e moe I le pō. Al mānai ai o lana tālana I tusi, ai toi latu le whale whai tau ai, te amalewa I aso le au na tua. Ai toi whai tau ai nei, e whai mai, aua tātou te mo moe e pei o isi. O lono winga pe fallinga mai, e se le moe ale tangata o le ao. E se le moe ale tangata o le pō. E o whaatasi la le moe ale tangata o le pō, ma le tangata e o nai le pō. Ua fo I e oti loa, ua tanga uma, iai mea uma. E o atu namu tutu ai, e o atu lango tutu ai. O le oti ua lata iai, o le mālaia ua lata iai, ua o iai ai sea, e langa I le whaape nganga moe le tangata o le ao. O le winga o le tala, e le ai se mea ka o se mea whaafua sei I ka ngata o le ao. Masalo ua e moe e pei o le moe a tangata o le pō. A o le moe a le tangata le pō, e whai ngoa nata, o le tangata le whaautauta. The uncertainty, time, langa o tangata, e le whaautauta. Tua e arkeng titi e laku maurur ka avale leska maloa. Uma e wako ai. Why? You don't live uncertainty. Lei se me ka o se mea whafua se I le tangata o le ao. So you have to live and be very, very careful. Te lola me manuia I lo uloto I le tala le leia Yesu. O loo ia te hau le whaamasinonga le atua. Whai mai, e mua le whaamasinonga I le a inga o le atua. That's judgment, it's not for hell. The judgments of the house of God is the preparation of God's people for the kingdom. All right? Whai mai, o le a inga o le atua, e iai le whaamasinonga le atua. E le whaamasingo I ngai, oe kongi o I se oli. Ai whaamasino I nai e oe. Judgment to discipline you. Le whaamasino ngai. Nā te voi lea te whaangulo e kau manga vangava. Ngai e le whaamasinonga. Ia lale me ngai aia e manga vangava I whapenga. Tangata le pongi sā. Ke ia ua whiauki. Ai iai tangata kerusi ango. E ola pei angi kangaka o le pō. E le whaautauta. A moe le whaautauta. A tautala e le whaautauta. Me whona a whai elfo o mai, o oewa e maua le mai lea. E whewhe. Ai sea, e le whaautauta.
Hallelujah. As long as you are and me are in the body, we have to discipline ourselves. Amen. Langa o mai o isi tamaiti. Nga mafua mai o lako ki ngā. Yeah, okay. Hallelujah. Na ai o ele vin e manyengi e mangi folesi. Ona ia tātou nei e voi lai me ia e nau len tātou mātua tātou sau noi tono tātou ainga. Remember the kids are listening. Taimi umai whaapea o il tamapo le lava. O isi taimi ele i malamalama tamaiti. O isi taimi whaapea tamaiti. Talo whai a mama. La oti. Ena whea tu leo lesi tamaiti. Aua tate ai nei la ati ngaina la tate nā. Toi o tae au, aua tate ai tae au la oti tate nā. Uma wa mama ia tuai matamaiti. Whai mai Yesu, e lei loa le tangata moe kai mio ke arua kuai. Langa o la ua laku, e peia se nga oi le pō, i le tangata moe o le pō. Hallelujah. Wawelanga le tangata whapea. Fato ata pena i le lotu ina ua o le asosa. Na ona umatua o le lotu inei, tangotua ule pelau e ato i lalo o ngā umu. Ki ngā vae ar so o le loku. Na ona o i le pōle asto ana i le amalama le asa. Tama le alo ma le ngangpa ea. Le ala ua sau. Ai, ele i tā pena. E pei se tangata o le pō. Hallelujah. Me vui ua tā ua i a tātou. O le ale whao ngā ina o le malama le ia tau. How do I use the light in me? O le alo whao ngā ina, o le wha masinonga le ia te, o le wha masinonga le atua, o te wha masino tonu ai. Ina ia awane i wha fua se i au, i me tupu i le o langa. Langa o le muli mai lau whanau ia te. O au o le whaife au, le va ai uma mai ale lotu ia te. How can I live uncertainty life? Mana ia i o le whaitaunga o le tusi. Langa e. Thank you, Lord Jesus. Whai mai, o aso matausanga, e lea o ngā ia te outou, le au soe, ona ou tusi atua ia te outou, lona winga langa o le whamatalanga a luka, po le tusi o ngā luenga, i le o atu o Paulo i Tesalonia, whai mai la unga kai au, la unga le pō, la unga. Te vai e matua whaamatala ia ie, ele apostolo le tangata na te ola ina, o e whaatalia le a fio mai, o le ali. Ina ia tā pena tangata, lona winga e leto e ta ua mai, o le a Sofia e a fio mai ai le ali.
Wa le mele wa e te iloa I le taimile nei. Ua nau tangata lato te fia iloa po le ale aso. Lato te fia iloa po le ale taimi. A le mele sili na le mana ia. Ua mana o a sau le ali. Ai le o tā pena I le sau o le atua. Le fio mai o le ali. Haidea, langa e le fio mai I nei o tātou e o e whaatari. O man tua vo ile a. To o lima e popoto a to o lima e vale. Na o e whaatari. Na o ala va enga va lea. Lato te le ilo e va lea. Fato a ilo e va lea. Ina ua fiu e whaatari. Ewa le, fai atu ilo le ile au popoto. A mai ani tau suau. Ai fai mai le au popoto. Hoi whaatau. Awa, ele ai seisi mea. Even the oil of the wise maids, ladies, ele mawhainga avaku. Pero no, me voy a langa e iai le malama. E iai fo I le malama moni. O le malama, e alo ruape, o le malama mongi. E whekau I lele ia ma le whaakaringa o le ari. Hallelujah. E man tua foi le tala le salamo le na fatlau tala la santene ya. Fai mai a le fau e Jehova ngalu e fua. A le leo e Jehova e matala fua. Fai lo le matala na. O la te tinga ina e te alu ke usul ka e au utu le uli utu le fiafi. A la e moe le pelea. A le atua e fai mai ngake ave le moe I langa pele. O la e moe. A langa o le moe le pele a le atua. Ai moe lor tangata le ususo. Maki valoa. Hallelujah. Ai nala na moe le pele. Langa a fau ma le atua. Ngā langa moe le pele. He watched his kids with God. He watched his cars with God. So yo, I'm telling you, follow tala lea. So yo, bea, tafa na we miliama, bea. Walu ta vale ngadwela. Yal me voini na hala nea, tu mal of otol ta vale halu. Mana var ngalwenga sa. Halu. Ele fez lot. Bossol ta vale lisi aso wal watula. Au te tūl moli, au whalongo te pei a e mai lisi ta vale tua lau ta vale. Pa. A mele tala lisi tangata le u taftafa. A te mina li pele o maso. Vai mai, nana e alu watua to ilo. Ele ilo, o ule o malingi ulo imata. E so al tangata le ala uta avale. A o ule o fato e se ile atua. Wo ilo o ule se. E uiai.
O lewa na tūla o ta avale le mōli, ai lato tangata le asoa. Ai whai mai, o au ele o whaau tau talele. Lau te whaato ese i lea tua, wa malingi o uloi mata. Alai tū mea ta avale a tangata lei tō tangalo tatala. Whai tō usavali a tulo iai. Te whai tū, ai mo lafi lalo le. Nola tau whatu, that's all right. It's my fault. Pia te ita malo. Whameritala tangata. Please, can you follow me? Male mawa tu, e whaile kampani al tangata. Whaia ia ta malo ar ta avale. Pe ia ta avale fo. Whatu, a ufua isi na taimi lea na o whaato ese ai lea tua. Ma o whai lea tua. Wha mole mole. O au tangata leanga. O au tangata le whaau tauta. And I was amazed. Ina ua walatu il whale o tamalo ili siaso. Watu atu mai lau ta avale. Vali a toa tangata. Whai a toa li tino. U whapea. The lea tua. Ana maa misa mal tamaloa. Ele o lau ta avale lai rusa o lapis. Aina o wiloa loa. O te leo savali leola. Wa peia i se nga oi le mea wa tupu ya teo. Melale, a wha matala mai nei fo i nana mai, wa te ia, matana tangi le uloto, a wa ufia whaia iai kapungi. E le whaafua se i ni mea o le whanau a le atua. Hallelujah. Ni te wefa pe ala yopu. Et ala fai kau kuspa ianga i loile. Hallelujah. Ole ola ina la e au ole au. Ua owi loa ai. Mea ia ole atu tupu i la usavalinga a ole tapena ina le nao au e whaatali le sau o te leiloa le taimi. Te whafunga mai. O lo whaau tauta po le tapena ina o au I le meu te le o iloa. Lengo ta voi lea. E ke fiu wha asa o lalolangi. Ai whi ngō whielo ngō whao im wha asa o e. Hallelujah. Lengo ta voi lea. Awa nei a vele leanga o leisi tangata. E ke leanga kwai. Mai kusape ke le whaia. Ai ika leanga o leisi. E wanga se i malou loto ai ke le o. Ai a e loa nei le tangata o lai ola I le pongisa. Pe e whaafua sei mai me kupu ia keia. O I ngai kupu I loa lofa I le tangata. Nga ke le I loa ola le uncertainty time. Amen. Pea no whai atu lau tala. Wa ita le atua. Wa mana o le atua e. Whaaleanga uma le lalolangi. Whasioti uma le lalolangi. So loi ese le lalolangi. E wha mele tala tu spa ia. Au noa. E sale mele anga kei loa aku I le atua. O vau te whaalongolongo I. I matu network of faith out in a fight. So I can hear how pastors face the pandemic.
Tole a. Mele tala lisi fartua lisi faifeu. Mai. Wa fia si I alo ulima. Ma fia fai atu I faifeu. O le maaola. Ile ingofo le maaola kaimio pandemic. Oso aku ngai. Oso mai Australia. E te loa. Asel ta uol melea. O lai ngofo alisi, wa whainga kāle me wo o iai, ma tu wa whainga tāle me wo o iai. But to me, whaila ukala, lea tua o loo fia I loa I o le melenga I loa e ngoa. Whai maire tu spaia. Noah found grace. Hallelujah. Wa foi ele mele wa tupu kai mele fetaui. Wa ku loka va lele, va ia ku loka fale oloa. Va ia ku kaunga kaka si ma. If I ngaka ku forza. You know like o leva ai tangata oi ka fe. Oi le malaia wo o mai. Telo, ese ale fausanga le atua I kaimi. Ka kokelelo. Telo, o ulangona ia. O ulangona ia le time of pandemic. Ma le kele o stories o ke vai ai. A mai lo uloto. O le makua kele o ka ngakalau kele maua le langi. Aisha. La kou te le ilo aku le grace o le atua. La kou te ilo atu le akua. Fai wha mai. Le akua ngā ke kakao fia wa alele ma. Ngā. Taim whina wha mai. Hallelujah. Te o al fai fe au, fai mai. Sole, o le inka ngakta o mai le loko. Wa fu ele masangi kalai. Ngar fa maloa il farta. But be honest with you, I never think of that. Nga ngoso me alfa mai ya fa ku media si ya korka ko me ol fale. Ya oso mai nga. Fa mai lo loko. Fe le atua nga ke manga o ku akola au il fale. Ito mai se fulu ra boyai. Eu mai ta pena mar se fulu. To me. Pete fulu pe lo se fulu pe afa se fulu. I'm not looking at the problem. I'm not looking at this stupid pandemic. I'm not looking at sickness. I want to see this great big God. Never know. It's tupu lo fa fikaudi. Eva ai meka mai ki wo efese. Ai sia. A me ola ngongor kingo. La ngongol fa ia inga. La ngongol le ma fa ia se mea. Ia na fa sau le atu to mai ia. O you tele ato toa. Awu ko fesi singa kala. Mala ki le mi ko sa kan. Fa pe ka ke le ma fa ia se mea. But no. Ele o ka ko ma fa ia se mea le me manga mia. We have to pursue the perfections of God, not our unperfect. Ele o tatou ato atoa, por kako le ato atoa. O kako muli le ato atoa. Mena fatoi. Ai ane fai tau mata i ona e lima.
Leo te whai atu so o i al tātou lotu. When you read Matthew 5, a maka il melea. Ua sila atu Yesu i le motu o tangata. Onga, alua ele i lunga le maunga, whai mai, ona o i whai leo na so o i a te ia. And the Bible says, and Jesus teach them. O le fasiri, o ai e them. O so o pole, motu o tangata. Langa, a e whai tau a toa i le o onga ngā Yesu. Ele mawhaia. That's not for the multitude. That teaching is not for the multitude. Amu ia e whanoa noa. Amu ia e sauaina. A e whai aku i le kangaka moko kangaka. Amu ia e whangongoa. E inga sasal mei lo kanguku. Ele mala mai. But the teachings is for the disciples. Aisha, langai whaai ual mea. Be perfect, for your God is perfect. Aisha, langai ese ale me ta o le motu o tangata. Ese le me ka urso. O le motu o tangata. E ke sau inga ua e fia sau. E ke alu fo inga ua e fia alu. Urso. You have to follow. Whatever situation, you have to follow. Ese nga ngau mea ngai lua. Mela na la tuaia pe telu fai a Yesu nta upes fulu ono tusi o mata io. Ma Yesu nga ufaki Yesu o ia la do sele mai oki ai, mai kele oki. Ia fai lo ia Yesu sakangi. Aru yo tu mai a e fia muli mai a kau. Ha mor saka ulo. Au nge uska ia ke oe. Me nga ka urso. Ol moto tangata e kele ko oe saka ulo. Me nga e sei mea o oi. Me na uma na fafana. Na uma na fafanga. Muli mai loa. Ai lang tsa mai Yesu. Ko kele o mai o se me o fai o se fai longa. Na ma o nga loto manava. To o mai loa. Fa mai Yesu au ko e muli fa penga. A le melenga ma o ngai. Ole a reto le vavenga. E fa Yesu, those things are perish. Hallelujah. E foi la tangata no foi le lotu. Ai ola faa moto tangata. E fa ali ilo alu. Se ia vango foi ko sa. And that's how we see the church. They come when they want to come. They go when they want to go. They don't follow Jesus. Ai asa ngile loku male pea male lo amale pe ia o la mulmuli a Yesu. Ai e o lo ile uncertainty. Na pangiva. Hallelujah. Mena ese i tangata o leao. Ma tangata o le po. O tangata la o le po. Pei ar sa ua Yesu ar sa ua ngoi. E ke ia. E sa vali aku i fafu. Wa ole e ka lesia Yesu. Sa tu lea. Tui. Tatala mai. Ai sea. La walu Yesu ese me fa kau mai ai. Langa o le malama le ia ke oe. E le whakaua. Hallelujah. Amen. If you have the light of God in you, ti manga o e whasusulu. E laku lai, fi ngau mariko wa inga. E te luaku male malama lea. You know how to approach. Mea lai kupu kongo le ainga. Inga ia vatu le ainga le ola. Aisha, nango le malama nga. Mea ur ku ua ilalo le malama. Kuku pe ol moli. Ai ku ilunga. Ia iloa mai e.
Pasa pati mo isu. Hallelujah. Lela ututupu mea. E iai me tutupu. Peta te manao iai pele ai. E iai a me tutupu. Nang le tatu te ola langi. E kukupu ai me le whikaui. O lea, fai upe ono. O lea, awane I tātou mamoe, whaapei oisi. A ia tātou mātala, ma ia tātou whaautauta. Awa o e mamoe, e mamoe I lātou I le pō. O e inu ia o nā, e o nā I lātou I le pō. A o I tātou nei o e o le au. Ia whaautauta I tātou. Ia tātou o ofu I le ufi whatawhata o le whaatuatua, ma le alofa, ma le pūlou tau o le whaamoe moe, I le ola. Tangai vau paiva. A wae le I tō fia I tātou e le atua I le toasa. A ia maua le ola ona o lo tātou a li o Yesu Keriso. O le na maliu e sui a I tātou. O tangata e whaatalia po tangata o le au. O tangata la tau te ola ina. Le ola o le toi tu. Tangata o le au. Tangata o le malama lama. They live the crucifixion life of Jesus. Melitala Paulo tusi o Kalatia. Au mita. Mita I sa taulo. Ona. O le tala lea Paulo e fai le. Ia konito, mumor konito mtau mua. Fai mai, a o le mata upu I le sa taulo, o le mea valea. Ie o malaia. Ave mai, a o le poto, ma le mana o le atua. Mo e o fatu atua. O le, bea vatua ina lifo sa tani manana sa taulo. Na lifo e wha sa taulo I Yesu e. Ina ia o le vaenga lai muli a Yesu e. Fefefe. Pea lau talen whai atu o le mewa nai whati Yesu ia pe telu e. Ai fia muli mai a te au amor sa taulo. A ta watu sa taulo I tangata iutaia. Mai ole. O tangata iutaia o le mewa lea. Nanga pe o le luma. E le I loa iutaia. Na tau ai lo Yesu sa taulo. Ko e fefe iar kanga laku maranga sa kaulo. Na latu sa tani malanga sa taulo. Ai uma e. Ba ko e fefe ai sa kaulo nganga laku mai. Hallelujah. Saular ko lea fai fai ko lea le lotu ko lea la li oli. Mata nova mai. Do you have a cross in? Fuck, oh no.
e le angar kala le whaithea. Ai maa ngai ia kia ur kala lea Yesu. Amo. Tile whatu e le tu o sātau le luma tu wai. A fia whai sātau lo, whai e tā sātau le leanga. Ai leanga le, e le maa ngai ia pe api i luma le whara sātau lo. Ai thewa i uma e le amon sātau lo. Me mua. E le amo lo sa sātau lo. E le fefe sākangi ake oe. Awa pauanga le me fefe sākangi ake oe. When the devil sees you, carry the cross. Te lo tangata e amo la to sātau lo. They know how to die to self. Lau ke I loa whaafiki lako. Hallelujah. O lea ua e ita. A woso mai o langonga le thia loko. O le whaalave lave. E ke le imasangi ke whaafiki o oe. Ia ke oe. Lea laua e Niniva. Mai whaapea. Pi ia lea li. Se whaisa umalo longa. Ti ngā. E vai atu le maulu mai o le mea. Le asoa ngai le fia mo sa kaulo. Because o le sa kaulo. O le poto. Ma le mana. Nei te ua e whaapea ai te toi tau e sa taulo. Ia oi oe kau e sa kaulo. Uma whaasa kau e Yesu. Pa wan mea ling mga o Yesu e kia mōlonga sa kaulo. Ia ea moa le poto ma le mana. O le poto la ma le mana lina. Le ta penai oe. Ia e ola whaauta. Nei te iwa whaafua sei le fio mai o le ali. Hallelujah. Amen. Ole nga luenga mta upu e lima. Na ile tala vo ilea ene. Te urunga ali i vo ilea na whai la fo ai ai le linga whai. Al tusial na ile tala nae. E ile. O whai ele au so o vavenga. Makua pao lava lero au so. Ia o loa whai taulanga ma. Iutaia, au mai nei, apostolo ma. Mai loa, tu whal pui. Ai o atu I leisi aso. Wale nisi. Wata tala le angelu whal pui ai. O malu e. La ungai. Vai atu le. Iutaia. So le ele la ititi le mele o sa wele ka le sia le atua. Tupu va venga. Toi o lo toi au mai. Ia la sala o tau. E tua I lol tangata leo. Oi vele ngor kumarori sole. Le ai. Alo tangata leo fai taulanga. Na whai leo lana tala. Whai mai. Aua tau te whai a tangata nei. Al tangata al whai taulanga. A mai leo la tala le. La tala le. Kamilielu. Kamilielu le whai aunga ngā pauru. A mai kamilielu. Aua tau te whaia tangata ia. Onga mention lo le kamilielu tangata o tiuta. Malesi tangata lana. A tiuta e. Mai le tala kamilielu. Sa iai le tangata ingo ia tiuta.
le tele so na whaamatala ina. Wai mai, na o iai tangata pe ova le whase lau tangata na muli muli ai. Whai mai, o le aso ana oti ai, na umai fo. Wina tō mai fo ilo lesu tangata ingo ia yutale, kalileia. Na o fo iai tangata. Na o tilo foi. Di en foi la ngaka. Ai lele tala na kamirielu. A fai e mai tangata. Tu sapa o le matautia o le tangata lea. A fai e mai tangata. E umaloa ia uma. Ai vai mai. Ai a fai o tangata nei. Po soo nei. E mai le atua. E le ai seisi o konga ke kawhia. Lango tangata o le au. Lango tangata o le au. Ua tāua nai lo uloto. E iei lo uvalawi. A o leiloa savali leo. A o leiloa ola i leo. E umaloa. The end. Nangai sasu suel tangata Josephus il kangata leo tuta. Ama he's a prophet. Atam fo ile pe mga o faifa ilonga. Nalu nate, famai nalu nate. Tam fai nate faia toe vavai yoritana fo ile le vai asa vali ai. Ai leilo inai oti ai. Nā fui al melia, pe tau ma whaitanga ka o le au approve I whailonga ma wawenga. Whawen tata wola I whailonga ma wawenga. Me wana te watai, o le tele ala o kirisi aorangi, e muli muli solo I whailonga ma wawenga. But they don't really know what uncertainty is. Lau te leiloa, po le ala matautia I wheo le tangata, a le mai le atua. Lau te whai atu o ti uta o le tangata, whaapea tangata mai le atua. Nono wingi les tangata mi o le anga vonali. Hallelujah. Nanga o tangata o le au. O tangata la tau te ola ina ke riso I a la tau. Ele o va venga even e ui ai mga o mia va venga ele o failonga e ui ai mga o mia failonga but their real life is the life of the light of God. Hallelujah. Aluingo Davilia. Well, this is the child up here. Well, that can only like to let you can. Alumo mo fa fe kawila u lai tir poliuli. Ama fai la u light I le poliuli. Ai ma tofo tala vo ile a Yesu le fai ya iso. O le tala le vaenga la ya te. Mai o mai ala to tala. Mai o le ke riso. O le fa mai tam. Peter ele o oe. Ele o se tangata nga vakua o le nganga o lo tama. Failo ingar kala le a Yesu. O te faula e kalesia. E whaafesa ngai. Ma le fai kukoa. Seoli. Ke siango. Ke lor panganga ke futu ai. Whaafesa ngai ma le fai kukoa te oti. Hallelujah. Hallelujah. And that's the best test.
Hallelujah. O le kalesia Yesu e. Nga whai wha. Mea ngai la inga mika Paulo le sa taulo. Kira mea inga mika Paulo sa kaulo. La ngai ko kongo o le 100 folds. Kei lo le kalanga Yesu e ko kongo le 100 folds. Whamai e tuulo ko maa, kuulo ki ngā, kuulo a inga. Whamai e ke maua uso, e ke maua inga, e ke maua whale, e ke maua fo i sā wanga. Hallelujah. Mena, a whai mai tangata ia te oi. Te kanga teste o le mea. Aua le whai alo se talaka ke oi, o solo lunga le Facebook, pei o se kanga ka o le pō. Ai manga oi manuia o le selau, o le tai sau tua selau. E la vei male. Whai meo kala ia ke oe. Aftai le li inga o kala ngai whai mai ai le pai mai. Ia a whape ke ila le pai mai a whai mai le kala. O nongo winga la pai mai lo, e le whaola inga le leilo. Hallelujah. Yana, wa tatou uma. Hallelujah. Ma lia o lesi tinana. Olona to lo palanki. Ei, famai tala famai. Ei lo le lei al kamaloa. Ei kaloa, wa i sefeal. Famai nga i ka fekulong kolua. I'm a Samoan woman. Ya me ilo pale ma. Yes, I know. Yes, I know. Ang fakular sa mo, pe mi mikai. Hallelujah. Ia le ali. Ui leo tātou te iloa ola. E iai le sauanga. Ile ka isau kua salau le. Mela la ngai ling fai mai Paulo. O ke mika de sa kaulo. Langa o sa wanga lea. Le iei le poto ma le mana o lea. Kirisiano, anga le iei sa wanga e makuasa o ngā alua le o kirisiano. E le anga le mōli mū wanga le. Le traffic lights e le anga. O le au ngai le mōli mūmunga. E kei loa le waka ofi o le mea. Anga green fa solo a koa. Saul green a lesi, al wakmal green a lesi. Hallelujah. E le taimi e sa o i altina. Ia tama o min mōli mūmua oe. But it doesn't mean le se moli mumu o tina. E fo te me ila moli mumu to lam. I would have only have there for the file most ma lo. E so na lo ya la wata. E yele sa wanga, e yele me o lai te sa oi. A lai fa kupu mai lo kinga. Atilo. Le aval ngoa ngai discipline ai oi. E ke ilo ai ka ofi lo loto. Ma e ilo ai le mōli le te toni ate o le mōli a Yesu sulua. Hallelujah. Amen. Walotan, iti lo umana o ia mea, umai whaia a le karesia, whai tono tatou whasa. Tamatane maa losi, o le tamatene maa losi. It's like we all have the opportunity. God use us. God wants to use this building. E va pe kalusia. Wa fu ilanga irsa wanga. Nga umanga
ai la kunga ngau toilet. Lewa mai ti akono mai. Au ngi koe ku mai sisi e. Wangalo ya tātou e sawanga. Tau te whaapea ne ai. Au tau te Toyota mai ni toilet malepe ngofie. Lilo ala leta pena mai e Yesu. Mea ofo whanale. Hallelujah. It's what fia le toilet. Mai I. Lela asam ka avale makoe. Hallelujah. Ole manai ai ole melea. Olo tatou I loa ola. Le malama lama. Lea ia tatou. Ona. A whai o tātou o tangata manuia. Ia tātou te iloa, ia kākou iloa foi. E iai le manguia o le sāwanga. Hallelujah. I tēnai ku'uai kākou, ku'uai ka ika ilalo. Ele o kua ku'uai au ilalo. Hallelujah. Mānai ai ole topic ale si vai fe au. Ele mele ole religious. Tako ese kau kala o le atua ngā mele uloko. Langa foi, e iaia a onge ngā umasangi mele o le wha mamalu o au, a maia usua, a maia u. Longo inga, whailo le kala kangaka ia keau. Longo inga o umar kako akale si esu er kangaka lea. Ai leilo. Ngā o whai taulanga e mai Yesu e. Whasioki. Me langa e fia ia network lea. Ke la koe ungo foi kua. Ungo foi lalo. O ai kua. Just to get me down. Nanga le mele o le religious. Ma ke whaalea inga ka ngaka o le ali. Hallelujah. Amen. Ewe nā, matau o fai taimi ia. Le sio matau tamai amasui. Ese le whaalea lofa ia, ese le alofa ia te au. Mai koki, o e whaia le loto o tatou ai. Ia o mako umangi ia li o whai fe au. Ia o nala o au te matua umai leu. Fet, ko ulma malu kanga lako loko. Kako ka mai whaia le loko. Po le a le loko e whaia le kako ka mai. O le kako ka mai whaia le loko. And I never try to lead the family. I'm the second to the we. I lo wainga. Wa I loa e lo wainga le mangui o lau ministry. I never take that. Aisa, e iai fo il sawanga. An mele o kupungi, fai fe aulo, pe o ie pule lako ai. Oh, I'm sorry. But that's not good. An mele o kupu, pila aluifo le religious spirit, ma ki whaale ngai ngana loko Yesu. So pole ale tofi o le lotu ia te oe. Ie awa I kanga kamakua. Ia Yesu, e o ngā mō mātou uma, kako uma, especially me, e o ngā ia kiao. Aisa, koe iu fefe lava, nyei te iwa uwhaakari Yesu e peise ngoi. Ai le leilo usau, I la utape nanga lea, po lea le taimi a fio mai ai. Me vona, a ka penga lava, wengo wai whamita ngata, o leo ke whaakari le fio mai Yesu,
Oia ke whakali iai. Don't you know he is in you? Hallelujah. Te leiloa, o le anganga o Yesu na ia te oe. Le ia kako. O le whaalongolongo mai ale anganga o Yesu ia kako mea valea e whai aso uma, ma kako whewhewe, ma kako popole, ma kako leo sikai, ma kako... Menai, o le tatalo. I le ngā o le fono tatalo. O le tatalo. It's your whole life with your relationship with Jesus. O lo o langa akoa ma Yesu. E te talangoa ia Yesu. E ke whai ai, aisa, langa o lona nganga o Yesu le te tonu ia kako. Menga, e ke le popole al makiwa. E ui ai, ke le o maua se mea. Langa e ke le loa au mea, o ka olofia ka ngā kai. Menga o ngā ilo makiwa. Ke le o vai vainga e leo langa e le iloa. Se ilonga ke maua mea. Me vana, e se ala tanga i al tangata maona. E se fo i le loto al tangata lai, mo le lon manafa. O le te lei o le a whaina o lo tangata wha le anganga. I la ngona o le tino. Hallelujah. Fatulia, au saufa uno fo i, whalongu mole o mga vau kiri ai. Swafa Yesu, ingo i la ngonga ia, langai whaalave i la ngona o le anganga. Wai tuinga me vele na manava mai nile va veo. E whaama, mwhai mai, anga lea sa ualu le, sa uwhainga luenga nga po. E umae, wa whao e la ngona o le tino. E olo ingai masangi ai, e amatana e lei loa lo manu maa lo, anu mangu maa lo, o le sa wanga. E leo sa o e se futi pao, sa o e fia moe, langa iai mal sa wanga. A e mangu maa lo ai, whapea o e le taui e le atua lo kinga. Sa ka kauanga e ko wha. A leo e sau te tapua i le atua. Ai te sau fo i te tapua i le atua. Ai aluaku fo i malangona o le tino. Me wala e leina, whatu te awanoa, ke le awangoa. Te lo le loku, wa whaikai mi awangoa kangaka. Hallelujah. Awhai atu o le fitu le fersipi e whai mai. E ape awhai te mitau te awanoa ailanga mau te tuai mai. Fat, e kele o whai ka i le fersipi, ngai ke whai a Yesu e onga le fersipi. Ai masangi lea ia Yesu le kio, e ke whai ai. E le whekau i moa. Me vai lea, but o ke alua. O ngā, e te mawhaia. E te ofo, you will be amazed when God miraculously do it for you. Hallelujah. E ia le lima sepati mo Yesu. E saule. E ke sau fia i le li. E ke ola fia i le li. E te iloa atu fo i mea ia o le a whaia e le atua i a te oe. E te whaalongo i lana uputelo. O manuia ala uloto. O le mena na whaamanuia i le atua le uloto. A walatu, ai la unga mai iri tangata le network. Whamai, o nai fasi whalao a e lima. Ma nai I a e lua. Whamai, e le ngata na ai ai ngā maonga. Langai mawhainga ai, a te le maonga. Man tūwha tala Yesu vele whetu, nā lan tau muli mai, wa tau maona. Le winga tala, a le maona tangata I le lotu ai.
O le si aso e su ele lo koe alu iai. Ai sea, they eat, but they were not filled. Haula, wa mangui alu uloko li melea. Hala mela o manui ai lo ulotu. Fai mai la utala I mata le noa mai Yesu. Just 5 small loaves and 2 fish. Pie kau kala mai le anganga. Pole ara ke le feo lau launga. It's just small 5 loaves and 2 fish. Ake lon me ngalenga mwhai kangaka. O le 5 o le so. I le aau Yesu. O ngā whaakele ai le Yesu, koe ku uaku I le 5 o le so, o kuki, ia le ala elu ako le mea. Mai, a o tangata ua maa o ona, they want to come the next Sunday. E le maa o onga loa nganga o kangaka I le whirisipi, ai whaakumu I koko ala isama. Le mana ia tala Yesu o mea ainga pala. Familia, don't work for parish food. Don't work for it. Ele ma o ngai tesi. Ai famai, na o afionga le atua e kulei mai le fonga o le atua I loka karinga e ma onga e ai to e ma ona. Hallelujah. A e fia muli la ia Yesu. O te maona I le manga I olo fale. O te maona I le manga I olo ka vale. O te maona I popoto lau whangau. O te maonga I se mea o tingo. A ia e ai le fionga le atua. Ma e maona ai lava. Hallelujah. Amen. Na vailea, e te le tai e whapea, e pe sau e a fe Yesu, e pe sau e a fe, pe pelo e a pe sau e pe a. No. As long as you eat and be filled with His word, that's what you need. A e ai, ma e ma ona I le fionga le atua. Ki le popole pe sau a fea. Ai sea, He is in you. Le ia kea. Le ia kea u Yesu. E fiul popole, e fiul fai mai e leise mea, e fiul fai mai a, o le ia kea. E sili le o I tonu, aisia, e uma mea, e whaasanga upe a vea u, e whaakari Yesu. Ele. Singers. Ele. Si lo lima mai fai atu fia foa ai. E fia foa ile ola nganei malo no malo silele ia fai mataula nga ia vi ia le ali Elele
Hallelujah. Hamele tala Apollo, Timoteo. Iau tau sanga oli pea ia te ia. Pe iau tau sanga oli lava. Pe lava. Whamai, iau tau tatalo e lea unoa. O le winga o le tala. O le fai mai i tangata o le ao. Tangata o le malama. Langa o tangata o le malama. Lato te tatalo inga. Tatalo i le uma. Tatalo e fai le ao ma le pō. Te tō fai le pō. Nauna e ala nea. Aua masani lo fofonga. E te tala no atu i le atua. Langa e oa i lo le tō whao le tangata. E tau mawhaia miti leanga na te whaalave ai. Uma mai au le network. Mau mai lo le fale. Mau mai le fale o. Fo imasana. Lau te moe i le poto. Hape faisa o miti. E whamela o miti. Ua pa u atu lo ua fine ia aivi. Ua pa u atu i lalo. Koe mau mai ai le vai. Nā lo nofo mea i lunga ai sa vali mai mai victono le poto. Tanga o sto au mai. And I pray for her. Ha mai la uloto. E se le maa nai au le tatalo. Na te pui ala ufa naui mea uma. E ho iai. Ho ui loa le maa nai a. Aisa. Fa mai. Au tau tatalo. Tatalo e le au noa. O le tangata o le au. O langa kakaro le ai. Pui ai longa ainga. You know, through the pandemic, had some busiest times, me and Mom. I prayed nights and days. Fai maile lo uloto o le ki ngā leo ki ti ngā i lau kakalo o le sāwanga e mangui ai le 100 folds. Wa ulo wa umangui al kakalo e le uma. Hau fwe ta uaku ia ke oe. Ia e mangui a e te kakalo e le uma. Whamai, aua e te whaatou te whaati ngai lea nganga. Don't quench the Spirit of God. Mai aua kou te whaati ngai lea nganga o lea tu. O le mele le whaati ngai lea nganga o lea tu. E tupu mai, inga ua le masangi le ua nganga i lea nganga o lea tu. Pe iwa clash me mga o ilo ua nganga ma me mga o lea nganga o lea tu. O soloa, whailo le mawhau. O solo failo le kingo al fati nganga i le nganga o le atu tangata o le au tangata o le malama la ko te loa le me ta o le fati nga le me ki nga i le nganga o le atu o ta to bi ma fa lo va pe o faila nga sala a fa yo le nga sala nga ka ki nga o le nganga. Well, you are on a very low standard of living a Christian life. Usa pekele fai se abio leanga. Ai masangi lo wanganga. Awangi control inga ilangongo le flesh. O la wa le tatalo mo, and I want to share it to the church because I spend my time with the Spirit of God, not what I think is right, not what I see is right.
langa wa ul tangata o malam lama ia masangi lo uanganga langa ke wa ki ngale nganga o le atua ai le lo uanganga langa le masangi lo uanganga mena le ni fai atu Yesu ya Nikodemo toi fa ngau aisa ia fa ngau i le nganga sau lo tangata wa fa ngau i le nganga ona amatelo na tupu nga sau ela kiki kera kiki ki nganga maku si ngalo wa afai tele masangi le nganga you are still young in Christianity matua nei le nganga aisa Saul kama vai mai fai fa mangalo le Saul alo mai Saul alo na fu le karire ai au nga Saul nga pa ia ele se singa ke fa mangalo inga tangata fa tinga ile nga ngole what I mean is the Holy Spirit of God is the last chance for us afa ki ngala tangaka le nga ngole tu ele ya se singa ke ka vaingal menga tangata o le au la ko ke faalia le afia mai o le ali fai le nai tu ilunga tu lai mai fai atu le atua e ma fai na o wiloa oe o le anganga can I know you Thank you, Jesus.
fai fatasi Yesu Keriso. O lo uola. O oe lava lea lo uatua. Whaafetai Yesu Keriso. Na e ui le sa tauro. Ina ia o maua le mana ma le poto. Yesu Keriso. O a ulava le nei mo oe. O le sa wanga. O le sa tauro. O te mita mitai. Awa o lo soifua. Na e manu malo. Ia o manu malo ai. O a ule nei. O te ola ma oe. O te ola mo oe. Whaaftai Yesu. Watu leo sa upati mo Yesu. Aftai tamani asa. Teite tapena ina I mātou. Mātou te lefe silingi ai lo o fio mai. Ua lava matutoe lau upu mo I mātou. A whawhanga I mātou. A mā ona I mātou. Mātou te o foi. Ma le fia moni. Ia te oelo mātou atua. Tui nātu lau e kālesia e o maumanuia. Tātou malau o fio e manuia. I o mātou lunga lau manuia le atua le tamā. Le alofa lo o tumu ia Keriso Yesu. Mafuta I lo o nganga pa ia e manuia. O le mātou te talo e ala ia Yesu lo mātou o li ima lo mātou whaola. Atou a langa whatasi amene. Nā tulwhele tus.